Esabari Y'Oboonchoreria n'omurobere koletwa Y'Oboonchoreria ao imena isiko yorogongo rwa Gusii twesemia amange twimanya na kibacha geto Y'Oboonchoreria bwabo ningi kiagete bakaimo kigetambukira suguchaka Y'Oboonchoreria obo nabo igo ningi kiagete bagachora asaya bagokorera Y'Oboonchoreria bwabo twimanya meroberi kibabe kira soko ene kya matukabo sio amarorari abo ngo ikiranare abigo mbire ngo kibinya babe kira soko ene kina Y'Oboonchoreria bwabo ngo kina bolikira litko manchi muligiri teriane Frida kerubongo kwalia ni bene tusange asobwama kwende nyora sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakotonya gwitira Ndizi TV News Digital na bega asensemo ya YouTube na bakotonya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonya gwitira www.ndizitv.or.ke ikaransa oike elinde tusange asobwamo kinga kitokumira no Y'Oboonchoreria yomo elinda totimanye na kiakoro kwa na boy Y'Oboonchoreria kiboli yako kora na ansemo Kiri agochi okorera karibu sana. Asante sana. Asamali ngoro kuopedi kitebyo kali. Na beira igase nyamataro na menyiro emyaka itarimeke singi Y'Oboonchoreria. Na rakolete biashara bieduka na kore emyaka itarimeke. Ikajiga ika kere na nyoma murugione rusi. Totari kiraga bwase ase kwara korire biashara akero kendo mwancho muri na tete komanya iga nyamataro Y'Oboonchoreria kyogo chigwakora aiga ngoro Y'Agrovet yokonia maliogo ya mugundo yechiombe yechingo ko iminyama yonse ne roro bakajindagira akero kendo Y'Oboonchoreria asensemo Y'Oboonchoreria negento gwanchite gukora kero kwarengo mwana gwese kwa beto monto monno kamanyara gochoro Y'Oboonchoreria na guruna lengo mwana na njito Y'Oboonchoreria ona kiralingi na lingi skuru na njite konya gukora Y'Oboonchoreria nyolenka igo tata nero akore biashara bona korra manyinga ina rombwati akabwati chimbaratira byamona sana kerekendo Y'Oboonchoreria oboiga bwagori etakiririo boete Gilmo animal feeds ikiagera tokaburuka Gilmo animal feeds gere twalinge kwenda ko register biashara bibyeito twatemete kuligia lieta li ekogera ngo ndabali wasaji ali kuligia malieta ali atatu kina ndo ndabwate bono murugio na gurukurusi bono ase kubona Gilmo animal feeds na bwe biashara bikoruko Gilmo Gilmo rusi HI gitebi MO mongina gitebi digacha Gilmo mongina obi okaro sirieta lidalika ruwa digacha Gilmo byabona sana mwanche muri weta senikia Ndizi TV buno igwete Y'Oboonchoreria obedi agotesembya nga ekerote ite elieta Y'Oboonchoreria bwabo nabo koimukiri etalio mongino bo nelio mugako bo muriretamo murirosiribe elieta Y'Ogotumika Y'Oboonchoreria bune nsemo yaye areniga imugetirie eta giteba abo yakaimuki Lucy mongina akaliretamo likarosia eta Gilmo animal feeds ayo bakora Y'Oboonchoreria gasensemo ya nyamataro bono mwanchi muri natete go manya kaigwa chakirito Y'Oboonchoreria utarika senseme ya nyamataro ntaraika nyamataro gaiga buli tangani na kole biashara bieduka nyamata ali nyabikondo angena bridge kambi nona ara kole biashara bieduka abina kore myaka itarimeke abikora gocha paka nkadiria ngire marani aiga ndo biashara lakini kana kore biashara bieduka nka kagoro bole mogaiga wona jino mokaji bwa myaka mengi kera na kore biashara ibyo ngacha nganyom murugione kamuire college na bwate birengerere byo gutware farm yo butugi bwe kimunyama cyombe ki intugete nyore mbona intugete bintu kera na muire skuru njo kore binde byo kera na more thaka brantara chikonyorere ndewe ko gutwara bole mubonga bone nake wo butugi obu ndara chikonyora nkarano biashara ebi bitokori biya ngatiga bona biringa chenjinga chebi kera na ebiasa na linge matali nkaranga mbiko bo bibita kitasa abantu baraye bara eko gato jali banta bangi na bamejete kirandi bali ngule bintu byeduka otugimwe yali ngasukanga ja kanuna matali nganyore nyomboro ngachagere egere na stock na bwadha na gake ngachage kwa jina bwadha na jikurito bulu ngachaga fresh na indi gasto na bwadha na gake na ndo taramanya maliyo ko bono guchime bono nene liko nyarule skuru ko chagera sikitali megero otu experience umanye goja santu barabangi ngakora yo rango mwako yo
ngamenya gojaga Nyamataro bono nongendereta ekero kurigereria ekero kwabwate obonchereria buri bweduka naki obonchereria bwari ngasensemo yago obweduka mbwangirete buya lakini ekero kurigereria ebimbire buya uko bweduka faida yeduka nere nsake ebi nabo koranga faida yawo nere buya na ende ebyo buya bwabo ebinto kobekeoda kwarete rubi company yebo nebyeduka na ngwane nerete kuri julse lakini ebi kwanse boko abago chabaligia kera bale Y'Agrovet elieta gabago chabako tukonto ndogete kwabekeoda kwarete ebinto baka yebo mimano sana mwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV niko togendete gosanganere obedi kuri chinseme chiga cha Nyamataro uyu gokora obonchereria bwe Agrovet kunaga sene gotosemia nga ekero kotaka kuyu ekero kwimukie gitambu kiri guchaka obonchereria nebo neta kwarigereria ensemo erengia asora nyole chi customer chiago unaere asensemo ya yekera lego kora obonchereria bwe duka nigatigita senseme rinde agachora senseme yiga ya Nyamataro ase abantu bago kora obotugi elinda nyara ko bagako baoneria ebinto kuri tetwa na maiga keigo ekero gwachage to obonchereria bono kirikene kai korusiti chibeso gachakira obonchereria na tuegere na mwirite skuru na bana mbajete skuru ande gerere kubrasi na gore to ruje besinje ankede lakini na alikuwa ndo butuwe jombe na kina one tinga gachakira bono no chakirite miyemo na sana mwanchi muri muno igwete obedi yago tosemia nga ere nigo abwate bintu bindare gokora senseme ya ni gatugete chiombe akaonia elinda gachakira obonchereria obuiga kereke no mwanchi muno natete komanya ebintu bya Agrovet okoni omete mwanchi muri na barakuminga ebintu bya Agrovet imbinto kebkereke na bagora totebia aso bwenyiga mbinto kibiri go chikoni ase Agrovet ase Agrovet ya maliogo na roro ye chiombe na maliogo ye chingoko ne chichenge chiombe ni chingoko ne bintu mbiro byobolemi na maliogo yo gusiala chiombe na yobolemi yo gusiala mugondo na ne chimbego nchiroro ne chibano ngoni lakini bono msimu bono chano na ntocha gakoleta na moyo bintu na bibiwenda bikoni wase Agrovet yebo ekero kurigeria obonchereria bwe Agrovet geiga sensemo ya Nyamataro ne chinsemo chiri chindi na kyokoborora na bonkorora ngambule buya tatiga egento kiaje gekarete sidake ebintu byaje bikamenda sana buna amasie n'abantu mono banje tamasia fugo aye company na ranchiraya bona masiaya igari ekera chitakamenda nge chibesinge sana ikagera abantu bande bakaoni chingoko bakaoni bintu bono mbuira inensa akasenga gie bodiga sali yokomenda goria bono muntaranga chikoli takonyora faida igombire nsake ekero kurigeria chinga kikwachakire to bonchereria obuiga bwe Agrovet ekero koigurete litanganie asemate gale so gwachakirite na kichi customer ngwanyorete kera na chagete biasara bino byonse kero gochaka no boremereri kugera guiko gende ngora abantu bakenya kunarira boneke na chagete ombi arenge nsake lakini bana ritande boneke na nganyete gocha chi customer jiane njiri chia mbwate tigocha kera bangocha banyora ntuyo bate bulia nganyete chimata lakini ndeke nangocha kunganyiro gwango ngocha kubata ina arenge nganyande uchi asigete iko chi customer jiri chiane stili ni jimaintain it Nyema no sano mwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV chinga kitogende gusanga imeyo mu rubiri bwe Esabari Y'Oboonchoreria uno igwete obedi agendete gotosemia nga ekero gwachakire obonchoreria nere bya gwatwara oboremereria ekegera kero kuigoro obonchoreria tarike ngimo go chikwanyora chi customer chiago asense mayani gatwali to boremereria elinde chi customer chikamonara na onyane kerale kunganya kurwe nseme ya mugo chia sense moyende akanyara ko bagakubamanyia asago chikonganya wana goikirega iga sense meyiga na kia sense moya magori alinge chi customer chia ungwanchira na chalinga magori magori yaro ntwa begete mabe abalinga ya nyone customer yakoranga mbuya igo magori taliwo be bintu mbia tokoni asa magori ande kere customer yajirire nabe kerero je kintu kire igoro na into nabutote makumanya kurwa sande ngana kina baro bakoni agere mo customer jita mangori akoni igoro igo ligoro nabutoko ni kale ngana buna kintu ke kegojera ligori ngwa bakoko kwanera ngangu ire to musubati obwe skuru agachikosoma ekageruka imuki getambo keriko gocha koimo ko igoro bonchereria obwe ngakia beta sense moyago osekera kende ningo mukubugaterana nera so bonchereria obwe bono biasara bunebi
muntu tasomerete tokoni bindebi nakio bono neruro munyagitari igo naerese guchime mono ega nero munyagitari igo nero manyite bindebi nyona mario ga nero nje bono ko na moretera namoretera ndekera isaka bangoso kirenjendo tinkone likasto magendo ntarago ikamwagere mukonsori na gigento kitena gigega ongereza lakini na manyire nyoni nje lakini nero munyagitari bona igo ngobwatira na more nere sana so boncherilio bona mbuye mona sana omwanche omurigerera bugeta Kisii and Ndizi TV chinga kitogendete gusanga nere Obedi kurugiga senseme yiga ya Nyamataro chinga kyabere gakwerera na kya cyage to boncherire bwaye nabwo kurwa obasemya gukia ase omoncheriro nde bwensi obwate kerengera likyuko cyako bonchereria nabo igo oriogendete gukora obonchereria bwaye nabaga gukwanera mono igoro yo musubati oye ntagete naro tuchikumira no musubati oye nerato tebya sensemo yaye era buno yo chitagasomera amangana yiga ye Agrovet atotebinga kibakonyora chi customer chiabo kero kende kero tagete order nabakonyara kubako kubate ba supply atotebinga ibago chiba oye bintu koru nabo gatotebine kya advice chi customer chiabo nabo ngiki kogera agendete gwetuma aso boncherio buiga ende koine kinga kera lituko ngwanyorerale engere yayi go mwanchi murigerera to basa gusika to basa konyegera tigetora so ase omutimo komoke igo to kuirana ntokomanye amange sansa Isawe chanda asura nyore chikeki chiogo chengera emejega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita ngorosi atore chikeki chemejega au unna chikeki chemejega ye nyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egati cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka imeyo chobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mbiyamano sana omwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV nendengo kuarigania asensemo ya kabere singa kitokanete gusanga no moncherera kuruga Gilmo and Mofeeds korwa senseme ya Nyamataro singa ki agotosemia igoro yo bonchereri obiga we Agrovet inyora asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetira Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bagotonyora gwetira Ndizi TV News na bega sensemo ya website na bagotonyora gwetira www
www.ndizitv.or.ke mwanchi muri konyantara sose umutima komokeigo natebanga tuchukumira nere omorugio ye Obedi nero maiten Obedi natweresanga nere omosemeti agachaka uboncherere ubigabu ya Agrovet nera totebingi kiagerta kaimukie getambukiro bachake oboncherere ubigabu ya Agrovet korende karibu sana baba na bagototeyeri etali yawo na kiukorokwa Asama yeta ngorokulusi mongina gitebi no menyetega igase nsemo ya nyamataro no ngokolera biashara na inde nche ni gondo munyagitari wetugo kera kende bano Obedi natotebi abukarenga nae kwagereta kaimukie getambukiro kioko ogio koigore ya Agrovet kera kende nakikwa mosemeti ande nikikiagereta mukaigore ya Agrovet bono ritangani ekeruko igure ya Agrovet gasimo bo munyagitari wetugo na ndobe gwakurire skuru umeitimu buya imanya goko moyo goko igure ya Agrovet tokwenda guchaka busego tari biashara bindi byonse muntu ndi wensi ya guchaka keroko ni mariogo ni takire utwale certificate ciawo unokurite skuru buya irinde iri umanya ko igure biashara bigabi ya Agrovet na indi Kenya Veterinary Board iwanchere uchake konia mariogo uchake koni ibintu by'ikingoko amone tugo yonsi igo asensemo ya gongo achito kanyora maigelio igoreye chi Agrovet yichiga bona nche na chete skuru igali Kirinyaga ngasoma semyaka 3 ngaigira buya igoro yetugo kerkende kero chi customer chia gochigocha kerkende montata ite gusinilio gorie chiombe gongo nyarole ko mo advice na kya bwenete ko ndio go kyanyerte tagete abwenete ko engombe yayo bona mangana yetugo ni nyama ite buya mono no nyana mangana ye chingoko neba ni chingurue kindi gyons kirigego gego diri na emifugo ni maite kirigento onya bunana kiotete kulinde mori ya gubiya na kiotete kulinda chiombe chia gubiya na kiotete kulinda chingoko chia gubiya obasemi wesp ni manyete na ndeke rugo cha biashara byane ubwate mu chandundi wensi na bongo kweresera na ndi na bongo genda nonya na embaka bugo ngokonye kugwa advice na kiura tuge onye ne ngombe ngiya onye ni chingoko na kiugo chituga biya na kiugo chitanga kurunchi nyora marwire obasemi wensi ni manyete asense moyo boncheri totebe omonto chire ataite gosino mulimi ataite gosimeka chinyanya guchiro kwa mu advice yekero komoneri nga everyday nengiyera bwene tasimeke chinyanya ni tukwate type chinyinge chikambani yawo aho chigusimekwa na ndeke rotaite chinyanya chingiya nonya chire ligori na ndeke rubwate tibu ya mashariti na kiugusimeka na kiugusiara mariogo na kiugo chera chinyanya cha umugondo na kiugo chibekero buyo nge wango kiuta kiire kubeka riogo gete eke rubwate amangana yonspi asimonyo arige sarire ligiya ekero mondago chakogora totebe echumbi umete abantu mbaroro batabwati obomanyi ekera chire kugure echumbi umete ngoigunga echumbi nero ye mori nero ye ngombe asense moyana kigo chigwapara bona nene bali mimba maiti mangana ya chumbi usena singenju bataranyora chisemina awa bafundishwe na kibabweneta kulinde tugo yabo biya unabona ntubwate chichumbi chechimori ntubwate chichumbi cha matororo chombe chiri chia tebanire ko ganie mbego ntubwate echumbi yabo chombe chiri chigo kamu ntubwate echumbi yabo bona ne nonyo mulimi tamanyeti ekene takunyara kugura chumbi yae etugo yaye bona keranyori robo semi ubu yorio na bakugura chake ko etugo yaye ekero kurigereria amagori kero kenda amagori ngo difale echumbi ya kamori ne ngombe nene bono kiri company nebwate ligori yaye na indi kiri company nebwate chumbi yaye nyene chimori nero onye ni company ya Vaito nebwate ye chimori nebwate ya chiombe cha mabere chieri kiri company nebwate ekero omonto mate abale mitote bangamba bwati bo manyake igo omonto ngo takare gento keri keri ligori nse oirere ngombe yaye gose tugo yaye oirere kebwate ligori nse na indi getari equality ngiya ngakya yogo chikorote yense inje wane gento na tebe
chumbite iyo etabwati madini ali aganeri kiri company ngotema bali kubika madini ali nandi nonya maguri kali iguru chichumbi echi chiri bigwango ntubwate gusena kanusu kiro tugatwara ikiro tugatwara chikiro ibere isano na guchigoro kulingana buno kwinyara igo bono ntogoteba ng'omurimi nasinyu kugora na baguchakira nonya na kanusu igente kenene eng'ombe yaye nyore chumbi emene kirikindi ebintu bigabiye Agrovet ayenga yugo chukwa binyora kuru wone ebintu ebiga totebe buna chichumbi chikambani echindire chigoita twagora igento buna ntubwate chichumbi awa ntubwata magena ya iga yokomenu bono buneiga eye ne kambani eng'ao beke bono ike ninje eye ne chumbi eng'ombe komena bono oko yeli gimaiga yame bono kogenda kwa rusirisa kareri wasunga ali ese unit bono eng'ombe kero yaragerie igotire ikonya komena ligeneri yanya komena uro chimba liera pi chi type chinyinge tubwate chamagina atari eye yoka nandi eye iganero nero iyi yakupasi neri ngiya kwenda kwa rusirisa kareri gabuya wasunga echumbi bono liyo nyisungete iga eng'ombe yake komena yamena mpaka yakura pi yamanya gutwara lisanguri igiya chibona supplements sana se asense moyo butugi nsengo rangiri mo yo gokora ubulimi no bonda nera mu ora mweresera nsemo yo butugi kono to kwina sense moyo bonchereri ekero umete sector yo bonchereri kira mafuta kinete yabete gekonyora mu chandas asense moyo korete bindo aya sense moyago yabete kwa affect yani amang'ana ya maguri arona atirete nandi bono chibesi chachire chabulire pi no kugura echumbi eyo murimi na barasinyu nonya na mabere bono tugukama igakara makeigo ikia noni ndagera nduri kunyara kugura chenge nduri kunyara barimi bali kunyara kugura bakoreki bae chombe chabirinde ribachikorera supplement chitwara mabere bona ari umuchando noro bwa amaguri arona manene buna yo moncherera bya Agrovet kero kende emechando kili yo guchiwetera wone emechando tukuritire menene abalimi bacha urira asuri timbwati kakinka besi kwabugorie chumbi eyo gwakoraki kwamwa seli ogenda uchikugura sang'ao ekeranyolira kabesa kali igo bone gente kenene kero gwa twatemire ng'ano gukabesiga tukwinga bono ira gusorunke chiatigaranke twaseli umurimi ori bwo bwaguchanga kiyayagari nimbate deni yo muntu tingucha kogenda lakini bono twali kubasemiga nyora letanke kokonyorite ni eri yago yakorire yaerire nani mambi na ndenchenkwe na inchenyore eyingucha koretera erinde biasara ntosieka nyeta madeni ngochera chanda bonchereri sana kero ukonyara kwa gwakabesiri umuntu egento osira n'ikibeso mete yu ora kuira ni maegeste gotatiga madeni mechando niri nende mogwetera inu nabo bona nanda magoria ya buna atirete igatari umuchando ikiagera bona ugocha konyore chumbi ekire ya monkale koni 250 tari kunyara igorwo chitatiketi oniria ng'ombe eri atimoke aibuno moncherera bya Agrovet ama tukale bosiongi kelioganite goikerani bona nyasale nge gonkonya nyora kabesa igambi ki stoki nande serikali yeitebira ni saki akina botura genderera ubonjoririo bigenderere gutira iga ngochinga ngocha gutika tuli biasara kiagera byakongire ne chiresesi nanda somo chandu karo monene chiresesi echi account tokonacha igo tokonacho chibes chire igoro batulikera ngalinde na biasara byago birayi erindo wakanu bono biasali bimbianya kuikira umwaka ngonya kuruchi bese na ndande gusisi byagani byayire kwanya turi wakanu nago naro ni challenge endere nkong nechi ne body yeito nero nkunye na chiruri kirege ndongo na churi anya na mangana yembego nkoni no buyo ngobone kubina chirande chiresesi malio ga yabuna mbegete nkoni na biro bingo bina chirande iresesi bono chiresesi chikongita chibesi nyinge na lenti nero ni challenge nero ni tegetinga kane kwanya rinde tina oni buna bani biasara bira nitense timbo ati no ni chibesa ngwaka na nonya nerenti ndagete osemi mwancho muri ekegera ntwa amanyanga mukubwetera no mugako gasobonchereria osemi mwancho muri mbu yakibororo bune family kubwetera naso kugendererio bonchereria njibona narenge gosemia abantu baituiga kero sibogete no mugaka sibogete mubwateranete omoko genderera guchibosio taringe kero na oniringe na araga cha guchia yayo kuno goite biasara
ayekeria geke mubwate kanya gusira na igamanya gusira na makanyore biasara byaimukire esa uri biro bito byatonyorire nabo gosemi umonchereri uri sikogari naro maite orore bintu byakonyire atete gukwomo yasike no ni duka yaye masemi ngo asense moyo bonchereri njabani gento nale gosemi abantu mokuwa moyo keria gekubwate kerende buya kanya gokementa ero kabuna chingo chiombi chigatutugete kae ng'ombe yage chumbi buya eigote buya mamina mambia no konyora yanyorire mori kwaonie bibere bike wakinie mori buya kero kwakinire mori buya ngocha koni ole mori eye echego konye geko gokonye kwanyorira naga school fees kwa rwire abana igoto kwa moya se biasare birio gokora ndio ona sana Lucia sogo sanga na inche ande ngote ambia mona sana chinga kichiago kwa bere koko semi mwanchi umurigiria mangana maya ndio mona sana mwanchi umurigiria ase ogosanga na intu asomurubiriga bwe Esabari Y'Oboonchoreria korutoga chagete omurubiriga goikabona iga omoelio no gosemeria kwa nemna kwa bere ko gwesemia amange asense moyo Y'Oboonchoreria nabo igo no chiko mukige tambukiro kebwene ta sokone kimna Y'Oboonchoreria bwa ongo kina bole kiralitiko nyora sinse mo chiri chimitandao sense mo ya Facebook nabo ko tunyara gwitira Ndizi TV News Digital nabo ga sense meria YouTube nabo ko tunyara gwitira Ndizi TV News asense mo ya website nabo ko tunyara gwitira www.ndizitv.or.ke Waika weekend naro tomirane no Y'Oboonchoreria onde litkobune liga chinsabune chiga naro atosemia mange gwitira aso Y'Oboonchoreria bwayo manchumuri iretere na Frida Kerubo kokoganiria oboligereria obya